oleme nüüd otsa jõudnud Tartusse Fitness 5 selle kolmandale etapile. Ja nagu alati on ka seekord siin väga palju tugevaid sportlasi ja neid on kokku ajanud nagu alati meil Estabilt tuntud aktivist. Ja tõotub tulla väga põnev tasavägine võistlus ja oodata on väga suuri punktisummasid. Et see hooaeg, võib-olla olete varem kuulnud, on ajalooline sellepärast, et sügisel toimuvad Eesti esimesed meistrivõistlused Fitness 5-is ja ka mitteametlik info järgi toimuvad novembri lõpus ka Eesti esimesed, või mitte Eesti, vaid Euroopa esimesed meistrivõistlused Fitness 5-is. Et soovitan kõigil, kes veel ei ole otsust vastu võtnud, et ennast proovile panna Fitness 5-is, võtta osa ja ennast proovile panna siis sügisestel etappidel, sellepärast, et see on konkreetne juba Eesti meistrivõistluste etapp. Et vaatame, näeme, mis tulevik toob ja kahe nädala pärast näeme siin uuesti, siin Tartus ja tuleb kindlasti väga põnev finaal.